Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas los yog tsoom saib txhua leej txhua tus uas nej tab tom kawm ntawv Suav los yog kawm phwb tham ntawv Suav na yom. Zoo siab rov los sib ntsib dua ntxiv lawm thiab. Yog li nyob rau clip no kuv ho yuav los coj peb mus kawm txog los yog mus paub txog tus xab lab i los yog tus i no na yom, hais tias nws yuav siv li cas thiab nws ho yuav tso rau tus maum ntawv twg es nws lub suab ho yuav hloov li cas no na yom. Yog li peb mus saib ua ke tau na. Cov no yog cov maum ntawv los yog cov phaj nyas xab nab uas nws muaj lub suab xab lab w los yog muaj lub suab w na yom. Cov maum ntawv no ces thaum koj muab lub suab los yog koj muab tus xab lab i coj mus tso rau cov maum ntawv no, nws yuav tsis tawm lub suab i na yom, nws yeej tseem tawm lub suab w los yog lub suab xab lab w li qub xwb. Yog li tus xab lab i no thaum nej muab coj los tso rau cov maum ntawv uas nws muaj lub xab lab w no los yog nws muaj lub suab w no ces lub suab no yuav tsis hloov mus ua i na yom, lub suab yeej tseem w li qub, tsuas yog nws hloov raws tus cim nej tso rau xwb na. Ho yog lwm tus xab lab lawm tej zaum nws kuj hloov lawm thiab na, nws yuav tsis zoo li yam tus i no. Yog li peb los saib sab tom no kuv mam li ua tus yaj tej laj tus rau peb saib yom. Ntawm no yog tus tsw na yom, kuv yuav muab tus phaj nyas xab nab los yog tus maum ntawv tsw ntawm no coj los tso rau lub suab i los yog tus xab lab i ntawm no na yom. Tus xab lab i ntawm no ces thaum muab coj mus tso rau cov maum ntawv no nws yuav tsis tawm i li lawm na, nws yeej tawm tsw ib yam cov maum ntawv no lub suab los xwb yom. Yog li lo lus tsw ntawm no muab tso rau xab lab i, tso rau tus cim thib ib ces nws yuav nyeem hais tias tswb tauj, tswb tauj no na yom. Ib yam lo no ces nws yuav txhais hais tias hub, ho peb lus Hmoob ces yog tias paub no na yom. 我知道了, 我知道了 no ces ib yam tias kuv paub lawm no na yom. Lo no ces nws pais li no na yom. Tus txuas ntxiv no yog tus tshw na yom. Tus tshw ntawm no los kuj zoo nkaus ib yam tus tsw thiab xwb na yom. Txawm yuav muab lub xab lab i los yog tus xab lab i no coj los tso rau los lub suab yeej tsis ua i li na yom, lub suab yeej tseem yog w li qub. Yog li yuav muab tus tshw ntawm no tso rau xab lab i ces yuav tso rau tus cim thib ib na yom, ces nws yuav nyeem hais tias 吃饭, 吃饭 no na yom. Ces nws pes hais tias กินข้าว los yog peb lus Hmoob hais tias noj mov no na yom. 你吃饭了吗? 你吃饭了吗? Koj puas tau noj mov no na yom, nws qhuas mais na yom. Ces lo lus no nws siv tias 吃 no ces nws yog tias noj no na yom. Tus no yog tus sw na yom, tus sw no los kuj ib yam nkaus thiab xwb. Txawm yuav muab tus i tso rau los yeej tsis tawm lub suab i li na yom, yeej tawm lub suab w xwb. Tab sis nws yuav tawm raws tus cim uas muab tso rau xwb na yom. Yam lo no ces nws yuav tawm tias 是的, 是的 no yom. Ces nws yuav txhais tias แม่นแล้ว no yom. Peb li lus Hmoob ces yog lawm no na yom. Lo no ces nws tsuas yog mus li no xwb. Tus txuas ntxiv no nws yog tus zw na yom. Tus zw no los kuj yam nkaus thiab xwb. Muab tso rau tus i ces nws yeej tawm w li qub xwb na yom, tab sis nws yuav nyeem mus raws cov cim lawm xwb na cov no na yom. Lo no ces nws yuav tawm tias 生日, 生日 no na yom, ces nws txhais hais tias วันเกิด los yog hnub yug no na yom. Tus txuas ntxiv no yog tus txw na, tus txw no kuj zoo yam nkaus thiab xwb. Cov no ces nws yuav nyeem raws tus cim lawm xwb na lub suab na. Lo no ces nws yuav nyeem tias 自己, 自己 no, ces nws yuav pes tias ตนเอง los yog lus Hmoob ces yuav tias yus tus kheej. Piv xam yam tias 我自己做, 我自己做 no yom. Ces lus Nplog ces nws pes tias เฮ็ดด้วยตนเอง, ho yus ua los yog kuv ua no na yom, qhuas mais na. Tus txuas ntxiv no yog tus txhw na yom, tus txhw kuj yam nkaus thiab xwb. Ces nyob rau lo no tus txhw no ces nws hais tias 一次, 一次, nws pes tias ครั้งเดียว los yog ครั้งหนึ่ง yom. lus Hmoob ces yog ib zaug no yom. Ib yam tias 再說一次, 再說一次, ces nws tias vaub ib no yom, vaub ib qhaab nees, hais dua ib zaug ntxiv no yom, lus Hmoob no yom. Tus txuas ntxiv no los yog tus kawg no nws yog tus xw na yom. Tus xw no kuj zoo nkaus ib yam cov dhau los thiab xwb. Nws tsuas nyeem raws tus cim uas coj los tso rau lawm xwb na yom. Nyob li yam lo no ces nws nyeem tias xwb xiam, xwb xiam no yom, ces nws pe hais tias ความคิดเห็น los yog lus Hmoob hais tias kev xav na yom. Yam tua yaj hais tias 你有什麼思想?你有什麼思想? Yog koj muaj kev xav li cas, ເຈົ້າມີຄວາມຄິດເຫັນຫຍັງ no yom, ເຈົ້າມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດ no na, nws ຄວາມໝາຍ na yom. Yog li ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus yom, nyob li ntawm cov suab uas nws tawm w yom, es txawm muab tus i coj los tso rau los nws yeej tawm w li qub, ces kuv kuj qhia los yog coj peb los kawm txog tso tseg txij li no na yom. Es kuj ua nej sawv daws tsaug ntau uas nej tseem pab caum saib puag thaum pib txog thaum xaus thiab. Yog li peb mam li sib ntsib nyob rau lwm clip yom. Ua tsaug ntau.